Siga Tabu vinaka. Kila ni da gadreva tale ga me da taura na gauna oqo eda dulia kina na vosa ni veikidavaki. E sa mai tau tiko vei keda na yakavi nikua. Kidavaka tiko na duru ni lotu. Obi sa keda ni kidavaki tiko na yakavi nikua na loma ni Turaga. Kila ni sa daru veitalanoataka, daru sa masulaka tiko ni veika kece eda cakava vua na Kalou, na Kalou e sega ni guilecava. Kaya tiko na Iperiu na wase 6 tikina e 10, ni sa sega ni tawa dodonu na Kalou me guilecava na veika vinaka kece eda cakava tiko ena vuku ni nona cakacaka. Vuku ni nona cakacaka, e? Io. Sa vakavinavinakataki tiko Bi na tiko vakalevu na vosa ni veikidavaki me sa mai vakaitaukeitaki tiko kina. Ka ni sa kidavaki tale tiko ga ena gauna vinaka oqo. Kerea ga ni se bera ni da raica na vosa ni Kalou, me na lou ga na uluda, me dua saka na noda masu. Lomalagi na itikotiko tabu, Jiova ni lewe vuqa na Kalou e loloma. Sa vakarau saka tale oqo me keimami na veitalanoa ena nomuni vosa. Sega na vuku, sega na kila ka Turaga. Sa kerei na qasenivuli levu, na Yalo Tabu me mai tiko vata kei keimami, vukei keimami ena vuku ni rarama keimami na veitalanoa kina. Rawa tale vei keimami ni keimami na cavuikalawa yani ena dela ni vakabauta. Ke dua saka na ka mo ni rokovi, sega mo ni dokai, Jisu na iVakabula. Yakavi nikua na noda ulutaga sa tiko ya, e? Kila ni e kaya tiko na noda ulutaga, worship keeps the mind. Worship keeps the mind. Ia, tou na tovolea me tou na gole yani ena vakasama e tiko kina na noda subheading, e, se na noda subtitle me. Me da na gole yani, e kaya tiko na noda subtitle, don't lose your mind. E? Don't lose your mind. Noda tikina e kune mai na iVakaibalebale na wase 4 na tikina e 23. Tikina kele levu da raica vakagataka. Sa volai tu ya cake, au kerekere ni wili mada, e? Rua, tolu. Amen. Mo vakatauva vinaka sara na yalomu, baleta na cava? Ni sa taka mai kina na ivurevure ni bula. Au na kere veivosoti tiko vei Mike. Au kila ni kere au o koya na bogi. Meu vakavalagitaka tiko vakalailai na noqu presentation ena yakavi qo, e. Ia au sa na masulaka na Kalou na Yalo Tabu, sa na cakacaka e lomana me na qai tomotomo ga mai o Mike ena yakavi nikua. Kaya tiko vei au Bi, au mai ra e 15 na yabaki tou vosa tu ga vakaviti. Io, au yaco mai ke, au sa mai rogoca tiko na nodratou vosa vavalagi, au marautaka tiko, au doka tiko, e. Ia au na tovolea meu na qai tobotobo kina vakamalua. E dua tani da vosa vavalagi vale cakacaka, e dua tani ya, e. Ia, e, koya e rawarawa tu ga koya oqo. Au na kere veivosoti tiko na bogi nikua vei Mike, vei tale kina vei kemuni. Ni sega ni na qai tomotomo, sa noqu masu na Kalou na Yalo Tabu na veivuke na vosa tiko lomamuni. Vinaka, sa na toso na vakasama na bogi nikua. Noda wilika na tikina oqo. Taumada, don't lose your mind. Au tovolea tiko meu vakadewataka vakaviti. E dua ni vakadewataka vakavinaka vakaviti. Kua ni da vakayalia na yaloda. E? Veivatu me, e? Okay. Noda wilika na tikina oqo, e vakaraitaka tiko, dou vakatawa vakavinaka sara na yalomu, ni sa cava? Ni sa taka mai kina na ivurevure ni bula. Kila ni keitou semata vata na vakasama qo me tou biuta vata kei na dua kei na dua. Kevaka e sega ni tawa vinaka na yaloda, na cava? Eda na tini vua na noda ulutaga se vakacava? E? E via donu tu beka, e? Meda kua meda ni vakatheology-taka, meda taura mada ga na kena vakasama ga, ni da raica ga na tikina ni Volatabu, da raica na ulutaga, da biuta na dua kei na dua, kevaka eda sega ni vakatawa vinaka na yaloda, eda rawa ni cava? Eda rawa ni vakayalia sara. E? Na vakasama rabalevu oqo. Au vakaraica tiko na macawa oqo, e? Sega ni rawa ni vakatawani vakalailai ga. Se cava? Sega. Sega ni rawa ni vakatawani vakaveimama. E? Sega ni rawa. Tukuna tiko qo mo vakatawana vakavinaka na yalomu. Ke balea me sinai sara ga. E? Vaka eda tiko e dua na tavawai, tou raica ni sinai butotogo sara ga. Ka keimami kalougata tu mai Valalei, mai Taveuni. E tiko kina ni kila, e na mau duli qalau, e? Kalougata dua na wase kei Taveuni, keimami na tiko ena yasana i cake. Na so neimami tikotiko e basika kina eso na vure. Na veiuciwai tale ga e tiko kina, ia o ratou kalouca na wekaqu ira mai Vuna. Ka na vinaka na nodratou dalo, mata ni vanua mamaca, ia na leqa e sega na wai. Sa qai keli tiko ga qo na wai. Tou sa vakawai tiko na wekaqu i Vuna. Ia, i keimami cake e so na spring water e basika baleta na cava? Na ulunivanua levu koya tiko ya. Dua vica na milioni na lita. E dabe tu vua na ulunivanua levu koya. Koya e basika mai kina so neimami tikotiko qo so na vure. Ni vakasamataka tiko na tikina qo, vakasama sara. Na vure qo e dua na force levu e tiko vua koya e basika mai kina, se vakacava? Io, sega ni tu vakadua na ka qo. Na wai ni tu vakadua, eda kila sara ga ni tu vakadua, se vakacava? No activity, e ka tu ga na dela ni wai. Io, ni vure tiko mai, da na raica na wai qo ni yavavala tiko, se vakacava? Io, sega wale ga ya. Ena drodro tale ga yani na wai qo. E? Kaya tiko na tikina qo, me da vakatawana sara vakavinaka. Dua na vakasama e tiko ena vei iratou na marama le 10. Tou kila vinaka na italanoa ya, au na sega ni vakamacala kina vakabalavu. Lima e vuku, lima e lialia. O ratou na vuku, na cava e tiko vei iratou? Ia ratou a vakatawana tiko mai na ratou veiwai, se vakacava? O ratou na lialia? A sega tiko ni ratou vakatawana, e? Io. Sa mai boko kina. Ratou sega ni mani lai marautaka ratou na kana vata ya, se vakacava? Io. Kana vata ya, dodonu tale me ratou tiko kina. Ia sega tiko ni vakatawani vakavinaka. Application ya ke da kauta mai vakamalua ena loma ni lotu, se da kauta mai loma qo, ena so na gauna, eda rawa ni look forward tiko vua na lesu mai ni Gone Turaga, na kana vata levu eda na lai cakava e lomalagi. Ia na leqa, eda na lai veitawasei ga baleta na cava? Ena vuku ni waiwai oya. Ena sega ni tovure tiko mai na, sega ni basika tiko koya na vakatawani vakavinaka qo. Ni sega ni tawa vinaka na waiwai, ena lai basika, meda na raica na dredre, se vakacava? Io. Au lesu tale noqu italanoa i Taveuni, dau pack-taki vaqo na niu. Ko na domoni taga e cake e yali sara ga. E? E cula sara ga na taga niu, cula. Tuki, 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 sa qai vakatawani vakavinaka tale, e cula sara. E? Sa sega ni rawa ni o vesuka mada na domoni taga. Ya na vakasama ni vakatawani vinaka ko e tiko. Ko kaya tiko, sega ni rawa ni vakatawani vakalailai. Sega ni rawa ni vakatawani vakaveimama. Me na vutucoqa sara ga na kena vakatawani. Kena ibalebale sa tiko vei keda e dua na responsibility levu, e? Se vakacava? Io. Sega ni veimama qo, no sitting on the fence. Au sa rogoca tiko dua na malanivosa ya, e tiko mai na siga Lotulevu se Vukelulu, no sitting on the fence, e? Tawa vakasinai sara ga. Au gadreva me tou na raica mada ni dua na vakasama e tiko qo, e? Na kena, na cava sara mada e vosa tiko kina na Tui rogo levu qo, me baleta na kena vakatawani vakavinaka na yaloda. E? Matanitaka tiko mai kina na vurevure ni bula. Qo na va na basoga ni noda bula tabu na tamata. Tiko na spiritual, physical, mental, vata kei na social. Na physical beka na bula vakayago, na mental na bula ni cava? Na vakasama, na social na bula ni cava? Veitauraki. Au via kautaka mai vakarawarawa me tou dissect-taka malua na vakasama levu qo, e? Sa rui vakasama rabalevu, tou na taura ga koya na ka e ganita ga na nodatou lesoni. Levu na gauna keda sa da mai lotu, keda via tiko ga na physical, se vakacava? Physical qo, au sega ni tukuna meu vosa beci iratou na wekaqu, tou sa vegetarian tiko. Sa na vegetarian, dua na ka tale ya, baleta veivuke na noda bula ni cava? Qaravi Kalou, na spiritual. Da detox tiko, bula vinaka na yago. E? Levu na gauna keda sa tiko ga na vakasama tale ga ni mental. Mental na noda gole mai lotu. Sega ni ca qo noda gole mai nikua. Da mai lotu, na Siga Tabu, da mai lotu, da dara mai na kena isulu. Mai cokonaki kina na cava? Me cokonaki kina na vakasama. E? Lako mai vadua, mai lotu, lesu tale. Ia levu na gauna da lako mai vadua, da mai lotu, lesu tale. Na ono na siga ya, cava da cakava tu? Ia, rawa ni bula sara tu ga vakaveitalia. Social. Na noda gole mai, mai cava? Veimaliwai, na veitauraki, totoka. Da mai kana vata, da mai lagasere vata, da mai qito vata. Totoka ya. Tiki tale tiko ga ni cava? Tiki tale tiko ga ni noda qarava vinaka tiko na yagoda. Ena vuku ni kena vakatawani tiko, se na kena maroroi tiko na yago oqo, koya na idagodago oqo, koya e tiko i loma na cava? Koya na ka bibi, se koya na yalo. Macawa oqo da sa raica tiko. Au vakaraica tiko mai vakamalua na veilesoni kece lako tiko na macawa oqo sa rai talei, se macawa. Vaka e buli tiko e dua na keke. Ia na yakavi nikua me sa da mai biuta na kena cream. Tou sa na lade sara ga vua na utu ni tukutuku, se koya tiko ya na spiritual. Vakasama bibi e tiko oqo ena noda vakatawana vakavinaka. Vosa tiko oqo na vuku, e dua e sa ciciva mai na bula kece eda vakasaqara tiko oqo, na ilavo, na bula vinaka, na matavuvale, na ka kece, e vosa tiko oqo na vuku. Na Vakaibalebale wase 4 tikina 23. E kaya tiko kina o koya me dou vakatawana vinaka cava? Na cava? Na yalomudou. Baleta ni sa taka mai kina na ivurevure ni bula. Kila ni levu na gauna keda sa da dau prioritize-taka toka ga na physical, e? Sa vegetarian mada ga sa koya tiko ya. Tiko bulabula tiko set tiko ya. Io. Levu na gauna sa da mai dabe toka ga na vakasama, au mo mai lotu ga. E? Lotu ga Siga Tabu, lesu tale i vale. Set tiko ga ya. Rai tiko noqu neighbour, au lotu tiko, kavitu qori. Levu na gauna keda sa mai cava? Lako tiko ga mai na bula ni cava? Social. Veimaliwai, veitauraki vinaka, sega ni ca ya. Totoka. Da mai kana vata. Da mai lagasere vata. Qito vata. Totoka ya. Io, eda sega ni veikauwaitaka na cava? Spiritual. Let's make the main thing the main thing. Se vacava? Na vosa ya tukuna tiko talatala Waqa vei au na siga Sade. Tukuna o koya, you got to make the main thing the main thing. E? Kevaka eda sa lako mai qo meda mai vakasaqara na veika vakayalo, kena ibalebale me vakalevu sara. Se vacava? Levu na gauna eda sa mai tao tu ga i ra qo. Physical, mental, social, ko sa tukuna tiko ya. Eda sa sega ni vinakata me cava? Me kaba cake na bula qo vakayalo qo, me tarai cake na bula ni spiritual. Keda sa sega ni taleitaka ya. Sa mai caka tu ga na program e valenilotu, set tiko ya. Sa da mai lotu, donu. Ia sega ga ni da vinakata meda cava? Meda tara cake na bula vakayalo ko e vosa tiko kina o cei? Na vuku ena yakavi nikua, e? Da sa dabe tu ga o keda kei na ka ni physical, na ka na part ga e ra qo. Dua na italanoa tale ga e tiko kina, da sa mai veirai, totoka na isulusulu, na ka kece. Mai vakamacala i cake qo. E uri ni vakamacala sara tu ga qo, ia au lala sara tu ga. Se vacava? Io. Noqu bula ni veisiga kila ga na Kalou. Eda tamata malumalumu kece. Ia eda na gadreva tiko na macawa oqo sa rui totoka ni vakauka tiko. Vaka e buli tiko e dua na keke. Sa mai biu na kena cream qo. Meda na sa na tovolea na kamikamica ni bula oqo ena noda ilakolako vakalotu. E? Levu na gauna da yaco tiko ga mai, da ravi ga mai, suka lesu tale. Sega ni basika sara tiko ko na kena tarai cake na bula ni spiritual, e? Levu na gauna keda na tamata da raica na taudaku, se vakacava? Da raica na taudaku ni, na taudaku wale ga, ia na Kalou e raica tiko koya na loma, sa i koya na yaloda. Koya oqo, koya gadrevi me tarai cake. Kedatou tao ga na matadatou na kedatou irairai ni sulusulu na ka kece ya, se vakacava? Kedatou dabe tiko ga i ra. Ia na Kalou e dabe tiko mai o koya ena vakasama ni nona raica tiko o koya na yaloda. Dua na italanoa tiko na imatai ni Samuela na wase 16 tikina e 7. Qo na vakasama ni noda na rai e tiko vei keda na tamata kei na rai e tiko vua na Kalou. Kerea kevaka e laurai na tikina me dua wilika mai. Qo na nona gole o Samuela me lai lumuti iratou na luve i Jese. O cei me na tui Isireli? Matai ni Samuela wase 16 tikina e 7. Me vakamatatataka vei keda na veika au sereka tiko qo. Dua e liga totolo kina. A sa laurai na tikina oya. Kerea me na wili mada mai na yakavi nikua, e? Matai ni Samuela 16, na tikina e 7. Naka. Amen. Amen. Levu na gauna keda raica na veika e sau, e? E, veika e sau eda raica. Ia na loma, e na cava e tukuna tiko, na loma e raica na Kalou levu. Sa lako mai o ratou na luve i Jese, ratou sa lani mai. O ratou turaga rairai vinaka. Vatukai vinaka, buli cake vinaka. Ia, eratou pasi kece ga, sega ni vosa vei Samuela na Kalou. Sa qai yaco mai, o koya vei iratou. O koya cava? E qarava tiko o koya na spiritual. E? Koya vei iratou, koya e yadrava tiko ena bogi kei na siga, qiriqiri tiko, vakavinavinaka tiko vua na Kalou, vakatawa sipi tu mai veikau. Dua na vakasama bibi oya. Baleta ni tou raica tiko na Kalou oqo e dua na ka na nona dikeva tu na lomada, e? E dikeva tu o koya na lomada. Vaqara tiko o koya na tamata ko era dina vua, koya e kaya tiko na imatai ni veigauna. Ni sa vakarai tiko na mata i Jiova vei ira era sa donu vua na lomadra, e? Vakarai tiko na mata i Jiova. Sa dua na bolebole levu e tiko vei keda oqo, na ciwa na siga, sa kaciwa ni siga bogi nikua. Bolebole tiko oqo, se vakacava na noqu tovo ni noqu bula vakayalo. Au lako beka ga mai lotu, me baleta ga ni tiko i kea noqu friends. Mai lotu ni da mai veitauraki vinaka. Mai lotu me mai cokodraki ga kina na noda vakanananu dua na siga, vakaveitalia tale tu na ono na siga. Se au mai lotu tiko niu lomana dina na Kalou levu oqo. Marika na wase 5. Tiko kina na talanoa ni marama tauri dra balavu. Da kila vinaka ya. Koya e gadreva ga o koya me cava? Me tara ga na bele ni sulu ni gone turaga. E? Ra veidrigidrigi tu e mata ni gone turaga. E levu. Ra vakamumuri wale sara tu ga. Dua o yau, au mai lotu tu, au mai veidrigidrigi tu ga, au vakamumuri tu. Au dabe tu ga i ra qo. Tou kila na tatara, e tatara ni cava? Tatara ni vakabauta. E kila sara ga na gone turaga ni yali vua e dua na kaukauwa levu. Vakila o koya na kaukauwa ya ni yali vua. Baleta cava? Na yalo, na spiritual, koya e cicenia. Vakila na gone turaga ni out sara ga vaka dua na bank account, e out sara ga dua na binibini lavo levu. Na vuku ni vakabauta. Vakasama bibi qo, e? Bula ni noda vakabauta na Kalou. Koya sa vakalusia na nona ilavo na levu na ka. Levu na veivuniwai, dau rairai e lako kina. Otioti ni nona resort qo. Ia kedatou me tukuni vaya, se vakacava? Kedatou me matai ni nodatou resort qo. Kena tarai cake na bula vakayalo, dua tale na yabaki vou ni veiqaravi qo. Tou raica na ka e yaco vua na turaga qo, o koya na turaga ni valu i Roma, o koya na Legion, e? Tukuna o koya, turaga, o kemuni ko mada ga ni yaco i vale. Au turaga ni valu, au tukuna ga vei ira na noqu tamata me ra tu, ra toso i ke, ra toso i kea, dabe, ka kece ra cakava. Ia vei kemuni, ni sa kerekere mo ni yala mada ga i ke, ni vosa ga mai. Mo ni vosa mai, turaga. Sa na yaco na bula vua na noqu tamata. Kaya kina na dua na malanivosa na gone turaga. Au dau sega ni guilecava rawa, tukuna tiko o koya. Tukuna kina o koya ni ena loma i Isireli taucoko, au sega ni raica e dua na vakabauta me cava? Vaka oqo. Qo e vosa tu qo e dua na tamata iceni. A? E vosa tu qo e dua na tamata iceni, e na turaga ni valu ni Roma qo. Koya e coqa sara tu ga, e sega ni coqa koya na lotu. Ratou e duatani tale tu na nodratou constitution ko ratou vakararavi tu kina. Au dau vosa vakalevu ga vua vei kedatou ena Kavitu, e. Au sega ni dau vakatotogani kedatou, da tukuna ga vakadodonu. Ni levu na gauna kedatou sa tu nanuma tou sa lotu dina, se vakacava? Sa dau tukuna sara tu ga. We manifest that. Ia, me tu qaqarauni kina, vunautaka tiko dua na italatala, ni sa na tukuna tiko ni da lotu dina. Sa kena ibalebale, o keda sa tamata sega ni vakavulici rawarawa tale ga. Amen? Ko na spiritual qo sa na yali kina. Keitou sa na dabe ira qo. Tou sa na qito ke. E me tou qarauna. Turaga ni valu qo, e levu na gauna, ira na matalotu i tuba, eda dau beci ira. Eda buturaki ira. Tou laveta ga na vanua e tini, tou laveta ga e dua. Siga Tabu. Tou butuka na ciwa. Cava yaco? Tou judge executioner tale ga kina. Se vakacava? O ira maroroya tiko na ciwa. A? Dina se? Ira maroroya tiko na ciwa. Keitou? Siga Tabu ga. O sa bibi, e? Se vakacava? Mary, Maciu na wase 26, tikina 13. Gadreva o koya me cava? Tiko ga vua na gone turaga, me dabe tiko ga na isere ni turaga. E? Mai voroka kina o koya e dua na waiwai saulevu qo. Alapasita, da kila vinaka. Me qai vagataka na uluna me qusia kina na yava i Jisu. Kaya kina na gone turaga na Maciu 26:13. Dua mada wilika na tikina ya. Rau rogorogo vinaka vei au na tikina qo. Maciu 26:13. Koya ga e liga totolo kina, au kerea me na wilika vei keda. Maciu 26:13, rua, tolu. Amen. Amen. Cava sa daru bau cakava vua na gone turaga me bau vakananumi kina? Se daru kauta mai vua na gone turaga me vakananumi se kedaru idivi vei lomalagi. Taro levu ya, se macala. Cava daru sa kauta mai, se na cava daru sa bau cakava vua na gone turaga me kedaru idivi, me vaka e tukuni tiko na mala ni vosa ni Kalou sa wiliki tiko vei keda na yakavi nikua. Vakabauta ni da vakasamataka vakalevu ya, e? Na ivalu levu e caka tiko qo. Na tevoro e kila vinaka tale tiko ga o koya na spiritual qo, o koya e vinakata tale ga. He wants it. Koya e vinakata qo. Ia e tiko i ke dua na vakasama bibi. O keda da sucu mai o keda, noda nature e cava? E? Io, valavala ca. Sinful. Na yalodaru e cava? E? Io, dau veivakaisini, tou na qai raica vakamalua mai na tikina ya. E vakalakala tu ga na nodaru, na yalodaru ki na cava? Vakalakala tu ga ki na ca. E vinakati qo me 360 degree turn tiko mai na yalo qo, me cava? Lesu. Koya vosa tiko kina na vuku na yakavi nikua. Me vakasukai na spiritual qo, sega ni rawarawa. Ni da bula tiko i vuravura, e? Io. Levu na gauna eda na tu i kea, lutu mai ra qo, lutu tale i na qo. E ka dina ya, that's the reality. Se macala. Sa sega ni dua e waliwali tu ga vakadua. So na gauna eda na dau lutu, baleta ni da tamata ga. Ni noda nature na ivalavala ca, e vakamacalataka o Doctor Tuima. E tiko karua ya, ni gauna sa, ni sa tiko na karua ni Korinica na wase 5 tikina 17, o cei kila na tikina ya? Tara ni cavuqaqataka. Ke sa tu vata kei dua na tamata na Karisito, sa qai yaco me cava? Buli vou sa lako tani na cava? Sa yaco me cava? Vou na ka kece ga. Right. Sa qai vaqo na vakamacalataka koya, tukuna koya, ni sa dua e veisau mai vei Karisito. E dua ga na itutuvi e tuvi kina na yalo e tiko ya. Nanuma tiko, keda sucu vata na nature qo. Sega ni rawa ni yali vei keda qo. Kemudou i Brisbane, e? Kedatou qo, e? Sega beka ni vei kedatou na kakasi i loma qo. Vakaucaca, e? Backbiting, e sega i ke? A? Sega, vinaka, vinaka. Naka. Na ka au via vakamacalataka tiko, na nature ivalavala ca qo, ni gauna da mai via lotu kina, se da via nanuma tiko ni da tamata lotu, e tuvi wale toka ga vua na nodra itutuvi. Right. Bula vinaka tiko o koya i loma. Okay? But na nature qo e tiko vei keda. This is our nature. Keda sega ni kauta laivi qo. E ubia ga na Yalo Tabu na bula veivakaisini valavala ca qo, me rawa kina ni da basika mai me cava? Me vaka na karua ni Korinica 5:17 ya. Tu vata kei Karisito, vou. Dou lesu mai valeniveivesu, tamata ca, ni yaco mai, sa veisau, cava e cava koya? Io, da raica sara ga ni duidui, e? Ke tamata dau vakacaca, sa tamata vinaka. So keitou tu vata mai Kalakana ya, a vakamacala tu kina tiko, 32. E na vanua ca ni ca ya, e? O tu bale tu mai loma ni koro, luvu iri, e sega o luvu vata. E? Veisinikau ga era dara mai kina, era yamoraki iko tale, luvu nomu kaloko, na ka kece ya. Ia ni keitou dau taubale ka na lotu Kavitu, kila vinaka tu ira na code 7 qori. Kua ni tara qori na 7. 7 na oti qori. Era sega ni rerevaki keitou na vuku ni vosa ni Kalou, era rerevaki keitou ga, baleta so na tamata caca sara. Koya sara mai lotu, sa vakayagataki ira tale na Kalou, me cava? Me ra sa kauta tale na itukutuku loma ni koro ya. E? So na kena italanoa lalai, a talanoataka tiko, 32. Io, ya gona me tou raica, da raica tiko na turaga na veiwekani, ni o keda, ni da via mai lotu, ni da via dabe i cake ya, e dua ga na itutu lailai e ubia toka na nature ivalavala ca qo. Bula sara tu ga koya i loma. Koya na dau raica kina eso ra rokovi sara tu ga na noda lotu, lutu. Baleta na cava? Na nature e bula toka i loma. Ni o cega ga vakalailai na itutu ya, basika o koya. E? Sa via matata, e? Okei, tou toso. Kolosa na wase 3 tikina e 1, ke sa laurai na ka e tiko na papa ya, kerea meda na wilika vata. Amen. Da raica na TV sa lako tu qo, Colossians 3:1, e? Vei kemuni na youth, ke ni via wilika na kena vakavalagi, rua, tolu, vosoti au. Set your hearts on things above. E dua na vakasama bibi qo, e? Kena na, ni sa da tiko na vakasama ni kena vakavoui na yaloda qo. O keda sa na dau vakasaqara na veika mai cake. Io. Sa na levu na noda vakasaqaqara vakekeli na iVola Tabu. E? Sa na levu na noda gauna ni masu. Sa na tiko tale ga na noda gauna ni lolo. Se cava? Io. Sa na yaco vei keda qo, sa da raica yani na veika sa yaco tu i vuravura qo. E manifest sara tu ga na tevoro, eda qai onetaka na TV. Na mate, na laba, na cava tale. E? Na list qo goes on. Io, ira sa tiko na nodra, sa ra vakabulai tiko vakayalo, sa ra segata tiko na bula vakayalo ya. Ena levu na gauna sa ra na cava? Sa ra na vakekeli tiko ga ena iVola Tabu. E tiko na nodra gauna ni masu, back to the altar. E, gauna ni lolo. Na kena sagai me sucu mada mai loma qo na wai tovure. E? Baleta ni sa tovure mai ya, sa na qai cava? Ena tara na nomu vuvale, ena qai tara na nomu bena ni masumasu, mai tara na isoqosoqo lotu, mai tara sara na nomu vanua ni veiqaravi, vanua cava ga o veiqaravi kina, veimaliwai kina. E? Vanua ni cakacaka. Era na vakila iko duatani tiko, io, peculiar. Kevaka sega na tautauvata tu ga. Na davui ga uvu tiko mai tuba, e uvu tale tiko ga i loma qo. Se vakacava? Keitou bosoko vata tiko, e? Au tukuna tiko qo, e sega ni rawarawa na ka qo. E taura na sacrifice, e? Levu na gauna da tu mada ga i cake ya da lutu. To be realistic, e? Ia au kila ni vei keda na yakavi nikua, sa ka bibi tiko kina na kena tarai cake tiko na icabocabo ni soro. Baleta na yalo dau veivakaisini qo, me na guard-taki sara tiko vakavinaka, e? E. Me na guard-taki tiko vakavinaka na sinful nature e tiko qo vei keda. Qo e sega ni dua vei keda qo e galala kina. Au vosa tiko ni qo, sega ni dua e galala kina. Dua na vakasama au gadreva meda na toso sara kina. Ena siga, ena yakavi nikua sa toso tiko na noda gauna. Tou raica mada na veika sa yaco qo, e? E dua e kila na gauna cava e yaco kina na global financial crisis? Kevaka da guilecava, e? E? Io. 2015, 14, 15, lako cake mai ya, e? Tou raica na vakasama, na cava qori, na bushfire. Sa tu Australia dua na gauna ya. Lai yaco i Hollywood. Na mata ni buka qo sega ni digitaka tale na mata ni vale, sa lako yani. E? Global financial crisis, e so vei ira people lose their possessions and their wealth overnight. E? Some, they throw themselves in the train line. Vei na trucks, ra vakamatei ira ga, so era lade mai na vale tabaveici cake. They lose all their possession. Baleta cava? There's no sense of security. E? Ni sega ni vakatawani tiko na bula, na vakavinaka tiko na bula. E sa na vaya, keda sa na trust-taka tiko ga na cava? Na veika ga da taukena, e? Io, sega ni ca na taukena na ka, e dodonu meda taukena na ka. Sega ni ca. Io, meda kua ni trust-taka. We need to go back to the source, not the resource. E? Na source o koya na Kalou oqo, koya e vure tiko mai vua. Na wai tovure ya, koya gadrevi meda sema yani kina. Keda na taba ni woliva ni veikau. Da kalougata ni da kauta mai, meda bau mai semati vua na vu ni vaini levu oqo. Koya e drodro tiko mai vua na wai tovure oqo. Eda vakarau ni vakaivotavota tale kina ka vakadrodro yani. E? Vei ira na wekada. Global financial crisis, tou raica na kama e Australia, vica na yabaki ya sa lako tu ga na kama, e bau cegu wale qo. Tou raica na tsunami. Coronavirus. Na gauna ni coronavirus, na gauna e yaco kina, cava e yaco kina? Oso na veivale ni lotu. Na Zoom mada ga. Keda sa sega ni yaco mai vale ni lotu, na Zoom mada ga. E so da sega ni raica tu na matadra vica, 10 na yabaki sa ra basika, e? Io. Dola na vale ni lotu, ya oso na vale ni lotu. Ia sa mai oti qo na coronavirus. Relax. E? So, Jeremaia 17:9, daru wili gusutaka. Jeremaia 17:9. Sa dau veivakaisini duadua ga na cava? Dredre ni vinaka, o cei me kila rawa? E? Yalodei vei talo tiko ni. Dredre ni vinaka, o cei me kila rawa, e? Aisea na wase 29 tikina e 13. Koya oqo sa kaya kina ko Jiova, ni sa cava? Toro vei au ko ira na tamata oqo ena gusudra, a ra sa vakarokorokotaki au ena tabe ni gusudra, ia na yalodra sa cava? Sa vakayawataka vei au. Ka kece yaco oqo, sega ni yaco vakacalaka. Mai cegu na coronavirus oqo, relax. E? Relax tale tu na tamata. Vaka sega ni ka yaco. E sa oti na ka qori. Ia na gauna yaco kina, ai, sa sogo beka na katuba ni loma. A? Kila ni raica na noda transition ya, e? Na transition yaco tiko ya. Ia, e vakaraitaka tiko ya na nature tiko vei keda. Ni yaco dua na ka levu vaqo, keda react, e? Io. Eda rawa ni react ena sala na duatani, se eda na react. Baleta o ira na tamata sa ra vakaukauwataki tiko ena vuku ni kaukauwa ni Yalo Tabu. O ira na curuma kece na ka oqo. Kevaka mai ni coronavirus, se cava tale na virus e lako mai, ira oqo na curuma kece, se macava. O Jope, e taura na kena italanoa. Jope e vakaulusia kece, e vakayalia kece o koya na nona iyau. Luvena, yaco sara mada ga na luvena, lai tarai koya. Sega ni toso ena dua na idi na duru ni lotu oqo. Sega ni toso o koya na dua na idi. Baleta na cava? Vakatawa vinaka tiko o koya na cava? Yalona. Kila tiko o koya na nona Kalou, koya rau deal vata tiko oqo. Ke mani kauta laivi au e 10 na luvequ na Kalou, o koya na vakaruataka se vakatolutaka vei au na veika au vakayalia. Kila tiko na turaga oqo na ka ya. Kila ni tou na raica yani na Same na wase 51, tikina e 10. Tou raica na vakasama oqo, oqo na nona mai masu o Tevita. Ni oti na nona ivalavala ca e a cakava, e? Kei Patisepa. Ke sa laurai tiko na tikina oqori, kerea me na wili mada. Kemuni na Kalou, mo ni bulia e lomaqu na yalo e savasava. Amen. Ka vakavouia e lomaqu na yalo sa dei. Ni bulia e lomaqu, kerea na kena wili mada na kena vakavalagi vei ira na youth, rua, tolu. Amen, e? Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Me bulia e lomaqu na Kalou na yalo cava? Savasava. Ko na yalo dau veivakaisini ko me cava? Me savasava, ena rawa ga ni savasava ena kaukauwa ni cava? Kaukauwa ni vosa ni Kalou. E? Vosa ga ni Kalou, o koya e sasamaki, e musumusuka laivi na wakatu kece ni valavala ca e tu vei keda. Na vosa tale ga ni Kalou oqo, ena tudei tu ka tawamudu. Kaya tiko na nona vosa ena Jeremaia na wase 1, tikina e 12. Tukuna o koya, au sa wanonova tiko na noqu vosa meu cava? Meu vakusarawataka. E vinaka meda vakanuinui tiko ga na nona vosa. Kevaka e lailai mada na ka e tu vei keda, e? Vei da sa consume taka tu na vosa ni Kalou, e? E sa dua na bula levu. E? We lose our mind on the word of God. E? Dua na vakasama bibi e tiko kina ya. Tou na sega ni sereka sara vakalevu ena bogi nikua. Tou raica tale dua na tikina. Kalatia na wase 5 tikina e 16. Kerea me wili mada e liu na kena vakavalagi. Vei iratou na youth, e? Rua, tolu. So I say, walk by the Spirit, and you will not gratify the desires of the flesh. E? Kena vakaviti kerea me na wili ke sa laurai, rua, tolu. Na vakalevu. Au na via tinia ga na noda vakasama na bogi nikua ena dua na tukuni yalo lailai. Caka tiko na coronavirus, me na gauna sara ga e lako kina na coronavirus ya, 2019, e? Vula o Maji. Keimami veibolebolei toka ena dua na park. E vaka sara tiko ga qo, se qai tekivu ni yabaki. Tini na siga ni masumasu, lolo. Tukuni cake mai sega, Muslim o ratou lolo 40 na siga. Raici ratou na Penitiko, vakadinadinataka tiko na bui ni gone i vale, lako mai dua na ganequ na siga, o ratou lolo tiko 40 na siga, e? Ia, au sega ni kaya meu butuka sobu kina na tini na siga qo, totoka na tini na siga qo, me kua ni yaco ga i ke. 40 na siga era na lotu Penitiko qo, every home, so tale na veilotu Penitiko qo, era lolo ira 40 na siga. Matai sara ga ni siga, the first day of the year, till the 40th day, ra solia vua na Kalou. E? Matai sara ga ni siga. Marau tu o vuravura, o ratou sa tekivu tale sara ga na lolo. Masulaki na isoqosoqo lotu, masulaki o ira na vakaitavi, masulaki na nodra bula kece na isoqosoqo lotu. Me ra iyaya savasava ni cakacaka vua na Kalou. Vakasama bibi ya, e? Au kila, dua na gauna au masulaka tiko me tou sa na yacova ya. E? Kena tarai cake tiko na ivurevure ni bula qo. Spiritual. Kua ni kani mai lotu ga. Prayer vigil me vakalevu, e? Masu tiko na bogi, chain prayer, me yacova na mataka. Kila ke sa da cakava tiko qo me part of our lifestyle. Tou dua na group ni masumasulaki tou tiko kina. Veikota keitou na masumasu tiko, oti ni kota keitou na masumasu tiko me yacova na mataka. Me veivuke tiko na Kalou ena dua tale na vula tolu vou. E? E dodonu meda na va tiko ya. E? 40 na siga era solia tu na wekada Penitiko, kedatou e 10. Totoka na 10 qo, kua ni yaco i ke. Dua na siga, dua na gauna keda lai keba tale. Sa na sagai meda na masumasu mai na bogi ni Vakaraubuka, lai yacova na mataka ni Siga Tabu. E? Spiritual me tarai cake. Da veibolei kina. Da veibolei kina. Me rawa ni vakaukauwataki. Levu na gauna na noda focus e tiko tale vua na so tale na ka, e? We need to be focused on our spiritual lives. Au tomana tiko na noqu italanoa ya. Sa lai yaco na vula o Maji ya sa COVID-19. Ratou na duru lotu sa rauta na veivakalotutaki. Baleta ni sa caka mai na ka qo. Sega, veivakalotutaki na toso ga. Tou raica na digital evangelism, veivosaki vale kei Joni Vatuvatu. Toso tiko na lolo qo sa sega ni 40 na siga. Kana ga vadua, tou lakolako na yakavi. Sa toso na lolo, sa lai ono na vula, sa lai yacova na yakavi 10, sa kamikamica. Sa kamikamica. Kila, na vosa ni Kalou qo, ni sa da lolo, da masu, da qai claim taka tiko na vosa qo. This is very powerful, e? Vosa kece e volai tu i loma qo, e ceguvi. Ni da claim taka me noda, kila na tevoro sa rui qaseqase, o koya vinakata o koya me da mai lotu ga. O koya ni bula i ke, au sa dau tukuna dua na statement qo. Meu vakamatata vei keda na yakavi nikua. Coming to church is not good enough, e? Meda claim-taka na veivosa kece e tu oqo vakadomobula. Ni vosa oqo e lili tu kina na vuravura kece tu oqo. Lili tu na vosa oqo. Kalokalo, na veika kece era toso tu oqo, era toso tu ga na cava? Vosa ni Kalou ga. Koya ga e bulia. That's how powerful the word of God is. Levu na gauna da vakalailaitaka tu, e? Da biuta tu ga na Kalou ena noda small box. Ia, keitou na qai masu ga. Se tu ya. Da lai lotu ga, sa koya tu ya. Sa ikavitu ni vula ya, sa dodonu me sa na caka, vula o Julai. Keitou sa digitaka na siga me caka kina. Me sa vunau kina o Pastor Uraia. Keitou sa kila tiko o Hope Channel ni na vakacaka na ka qo na ilavo ya. Sega tu na ilavo. Keitou sa konataki dua na yakavi vei iratou na duru ni lotu ga. Vei nomudou budget, vei na loloma me na soli. E cava dou cakava kina na ka qo, ka qo sega ni kilai liu, keda dou qai mai lotu ga na nodra valenilotu, mai caka na valenilotu. Cava dou cakava tiko? Tou sa, e rua na talatala lotu keitou tiko vata, sa kerea vei rau kerekere, drau kua ni toso mai na veitalanoa oqo, baleta rau turaga yalo katakata sara, e? Sa na tauri iratou taumada vakamalo na duru lotu. Budget e 5000. Peni lavo. Sa qai oti sara na veitalanoa, au sa qai tukuna tiko vei iratou, ka na tikina ko e vakamacalataka o Jisu. Sa gauna cava tiko na tikina ya? Ni dou sa lako, baleta na commission sa soli oti na Maciu 28, sa qai 20. Dou lako. Ni dou sa lako, e cava? E cava na work instruction? Ko qo ka na leqa dau tiko vei keda. We don't follow the work instruction. E? Keda sega ni taura sara ga, baleta na veivosa kece qo sa tukuna tiko e ceguvi qo. When you don't believe in it, when da sega ni vakamuria na work instruction, that's why we fail. E? Tukuna tiko ni dou sa lako, kua ni dua na cava? Dua na itaga vaqa, kua tale na cava? Curucuru, vata kei na cava? Titoko, tolu na ka qo. Same 24, e kaya tiko sa nei Jiova vuravura, ka kece e sinai kina, e? E. Sa keitou tarogi na bogi ni siga, sa vakamacalataki qo na vanua keitou sa dabe kina. Sega na ilavo. Na ilavo e nona na Kalou. E sega ni tou mai soqo vata tale qo, sa lako ga na digital evangelism, sa toso yani. Levu na gauna da dau caka lotu, da vinakata me cava? Na iwiliwili, e vica na papitaiso e rawa mai kea? A? Kalou qo sega ni caka na wiliwili. Sega o Tevita me wiliki o koya na tamata e tiko na nona keba. Tukuna vua na Kalou, rua ga na ka au na solia vei iko. Ke ra sega ni vakacacani iko nomu meca, ia bulia na iseleiwau, au na biuta nomu loma ni vale. Tukuna o Tevita, au vinakata na nomuni iseleiwau, kua ga ni vakacacani au noqu meca. Sega ni caka na iwiliwili, sega ni caka. Le rua, dua ga se le rua, sa rauti koya. E? Sa mai caka na veivakalotutaki ya, Hope at Home. Na siga sara ga e koya keitou a digitaka toka, masulaka lolovaka toka mai ya. Siga sara ga ya. Sogo kina mai Viti. Hope at Home, sa tukuna mai Brother Johnny, brother, le 10 na cauravou kei na goneyalewa eratou sa tu vakarau oqo me ratou veivuke ena nomudou veivakalotutaki. Sa na caka na Hope at Home, o ratou na recording tale ga vei Pastor Ray. Oh, praise the Lord. Keitou sa veitagicaki. 3 na kaloko na mataka lailai ni tou dau masumasu tiko. Veitagicaki. Dola ya. Na gauna sara ga me sa mai toso kina kena itukutuku, sogo New South Wales. Matai sara ni siga lockdown kina New South Wales, na Moniti ya. Lako kina na itukutuku. Au veiwasei tiko, veibulai tiko na bogi ni siga vei ira na marama mai Cabramatta. Tukuna sega, sega ni ka vou qo. It's nothing new. So na ka vaya dau cakava, nanumi sa ka vou, e dua na, sega. Sega ni dua na ka e tu vei keda. Vosa ga ni Kalou, sega. Noda sorovaki keda. Noda lesu tale va na altar. Back to the altar. E? Kece. Kila ni Kalou qo se bera ni veisau. Tou gadreva tiko me tou veivakalotutaki. Na vinakati me pawa tale vakalailai. E? Veivakalotutaki na caqo, na vinakati me toso, me vakatawani vakavinaka. Vakatawani vakavinaka na noke vakayalo oqo, me rawa kina ni na tosoi kina na veivakalotutaki ena vanua levu oqo. E? Sa bulai kedatou tiko na duru ni lotu. Otioti ga ni noda slide. Ena ni wili ga. Sa tiko ena Roma 12:1. Ke sa laurai, kerea meda na wilika kece. I appeal to you, therefore, brothers. Amen. Vakalougatataka vei keda na nona vosa na Kalou, sa mai rogo saka tiko ena yakavi nikua. Na sa vakalevu.